Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita, kat manipod iti pagayam tayo, ngagpailinged itinagan nga Amalia at taga Baguio City. Ako nana, Dear Mr. Lonely. Naragsak kami nga agasawa, nga uray awan anak mi. Ngem jak ninamnama, adum tenggayam kanyak tiliday. Bueno, papagayam, intay mandenggen ti pakasaritaan ni Amalia, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Lalaki ti impasnay mo kasinsin. Adan di taabay mo, oh. Wen, kasinsin. Narigata na ka nang ipasngay kan kwa na. Naimbag, ta normal na ta. Wen nga rod kasinsin. Ay na, adan anak yu kanila kay mo. Wen, kasinsin. Apalan ka. Gaputa adan anak mo, kasinsin. Alfred, nagpasngayan ni kasinsin Arlene. Adaan-dan iti anak kanila kay na. Nagasat dan anak da. Lakay, apay nga tanga aging ga ita, kat di tamutan maadaan iti anak. Innam atawin tan nga agasawa. Anyangay nga ron. Nalapit at talaga asaan ta amadaan iti anak. Diyak kaya tagpakita iti doktor. Diyak lakit di maklon. Nuko naan na may saak alupas. Saan na nanas kan ngagpakita tayo ti doktor. Nugasat ta ti maadaan iti anak. Dumteng tulat ta dayta. Hangam no saan. Nalabit akas ta talaga ti gasat ta. Ne, nakaturog ti kaanak di ta idana ah. Wan, kay papaigdaklaang. Italamanen anak kapasyar ka dito balay ti kabsat mau, anak kaw. Wananang, nang rikapakpay lang iti istor ko. Takayat kayo asarong karan. Kailiw ko ti kaanak ka. Bay ampay laang ang maturog. O baum to inton makareeng. Imbag pa'y ti kabsat ko, tadan anak da. Ngam siya, aging ga ita, awan pa'y laang. Orayom lata, adan to lata. Kaanon to nga ta, nanang? Hey, basta dumteng to lata. Ay, uray ni kasinsin Arlene, nagpas ngayon. Siya laang ti awan pa'y anak nga. Ubing ka pa'y mat. Iso ang maadaan kayong tumot laang iti anak. Urayom laang, Amalia, anak ko. Ala, agawid kan anak. Ang mga no agdanag kan kanila kay mau. In-text ko kan kuha na nga dak ti balay ti kabsat ko, nanang. Imbagak ayuray naklabiit, tagsango kami to amangan. Sana bale, tadamot day talimuto yung ayawid ko. Wen tapno saan kanton nga agluto pay. Day tamangan lang ang ti aramiden yaw. Nanang, no, ada anak ko. Umay kay ito nga tamot iti balay ni, tapno agaywan iti apo ko yo. Katuan kabayatan asibibiyagak. Tumulong aklata kada kayong agaywan kadag iti apo ko. Kaano ak tunga agsikog? Ay, unay kan aya. Nyalakit din. Ikabil mon iti eco bag day ta inlasin ko ang makanta agawit kan. Ang mga numabisinan ti asawa. Mangantan na kay. Naimas ti luto ni nanang. Nanganakon, mangan kalatan. Sa dino tinanganang. Nang restaurant kami kanira mo nakatrabahwag. Kasta? Ay, imbagam ko mga rod, tananganak kun iji ayan dananang. Sayang pa'y daytoy taraon, tasaan mo't gayam amakan. Inaklangan ipakan iti aso. Ala, tapnaawan makunam. Kaduan ka na mangan. Basta di kan gumurgura. Alfred, maturog tan. Masapak pa'y nagringin ton bigat. Agluto akit armusarta. Kastamot ton tibalon mo ang trabaho. Natawag ko.
Mabit lang, tasong bata. Hello? Apay akas niya eh. Naskan ka di nga umadayo ang mga sumbat iti cellphone na. Di na ka di kaya't amang ko ti pagsaritaan da iti mawag. Asino nga ta ti mawag? Asino di mawag? Tanaskan pa'y ang mapanusong batan iti ruwar? Ti may sa akong parek. Apay niya inawagan na kakatrabiin. Kwa? Saan ka nung amin na makaturog? Alaki din, maturugtan. Nakaturugan ni Alfred. Aginaya da ka bumangon. Ti cellphone na. Anak ang iti abay na. Adita, naalak ko na. Kitawat man no asino ti kinasarita na itay. Apay anas kan nga umadayo amang sumbat iti awag na. Jack ma-open ti cellphone na. Ada password na. Ito man pa nga ada password ti cellphone na. Idin to ta sigud mo't amalo kataklat ta. Anya ti kaya ta sa wanda ito eh. Ada ilimlimod na kanyak. Ato yan ti balon mo. Ado ti insaganak asidaan. Saan akong ngagbalon? Taadamang pakan kanyakin tun pangal daw. Asino? Katrabahwak ni Ramon. Kasangay na itangal daw. Ngamsyak lakano ti ilibre na iti pangal daw. Ay, imbagam ko maadagos. Tasaan akon ang nagluto pa iti balon mo. Kanam tulat ta daytan. O ala, ina ko nagpalas ta sumrek ako iti trabaho. Agdua-dua ka nila kay ko, kasinsin. Kasla da ilimlimod na kanya. Adan samot ng babae na. Gapo ka di takunam anaskan nga umadayo amang sungbat iti awag na. Kan ada pa yung password ti cellphone na. Kasinsin, tapno may kat ti panagduwa-duwam. Di surutam iti nalimad. Ha? Surutam iti nalimad. Aging ka ija opisina da. Kat orayam manen arumwar iti opisina da no lunch break da. Nga agpapan iti irurwar da iti malam. Kasladyak maaramid ti kasta, kasinsin. Penkam no pudno ti atap mo, wano saan. Iti kasta, may kat ti panagduwa-duwam. Diyak aramidan ti kasta kasinsin. Mamati akasaan nga agaramid nila kay ko iti kalukuhan. No kasta, ikatem ti atap mo nga adda babae na. Mabalin ka diti gumatang. Anya ti gatanga, miss. Ada umawawag. Aha. Hello, Alfred, sweetheart. Imayak dito'y ayan nyo. Ngamjak ka mo no sa dino ti balayo dito eh. Apay ano pan kadita? Kaya't ko lang makita ti asawam, sweetheart. Pumanaw kaditan. Agsubli ka diti dagos mo. Urayan na kitay. Okay, sweetheart. Bye. Manang, among ka dino sa dino dito iti balay ni Alfred? Alfred? Amalia tinagan ti asawa na. Ha? Kwa, diyak mo. Apay, anya ti kasapulam ka ni Alfred? Kaya't ko la amaam-am mo ti asawa na. Sino ka kadi? Kapinanom ni Alfred. Sige, ibagakan ka. Kat sikan ti mangibaga iti asawa ni Alfred. Masikuga ko. Anya? Masikog ka? Juan? Siyak itan ti ay-ayatan ni Alfred. Kat naragsa. Gaputa maipaayak iti anak. Idinto ta ti asawa na. Kat lupas. Anya? Aday ta. Nairikap kong to istor ko. Mapanak itamot lang iti opisina pagpapayan ni Alfred. Apay akas to eh. Nagpigsa ti panagkabak-kabak. Akas na kayat ko ti agigkis nga po iti gurak. Nas nga na matakwatak ti kinapudno. Aday jay
Carla kat babae ni Alfred. Ramon, naimbag tala kita ka dito ruwar ti opisina yun. Ayan ni Alfred. Amalia. Ramon, si Kati kasi nga dan agayam ni Alfred dito opisina yun. Mabalin ka dito agdamag? Adda ka di babae na? Umay ka. Saan adito iti pagsaritaan ta, Amalia? Mapanta iti restaurant. Ta ijay tangag sarita. Diyak na yung pag-arupaliputan ng ti asawa. Idi pa'y lang a binagbagak ni Alfred, Amalia. Ngam, kaya't nakano ti maadaan iti anak. Isu aday ta. Idi naamam muna ni Carla. Tinutupan na maten. Ramon. Ngam pagkalmaam la ko matirik na, Amalia. Di ka agdardara sudos. Nga agaramid iti kontra kadakwada. Taamangan nuad adda aparikot ti ipaay na. Diyak maaklan na ito'y Ramon. Nakainuman mi idi ti grupo da Carla. Iji anagam amuda ka ni Alfred. Pagamuan, tanamuak nga dagaya man relasyon da. Nagsakit, Ramon. Kasla diyak maklon. Ang pang-aasim Di mo ko masasawon ka ni Alfred. Asyak tinangibagakan ka. Uwan, Ramon. Katagyaman nagtaimbagam kanyang tipod no. Andan ti manglilipot. Amalia? Manglilipot ka! Awanan kay di bain! Pastrakan lakpay. Anya ti parikot mo? Sige, agsilatan. Pumanaw ka di ti balay. Pakawanan nak, Amalia. Anya ti aramid agtapno Saan mapakawanak. ka mapakawan? Pumanaw ka! Amalia? Alam, dagiti kawas mo ta pumanaw ka di ti balay. Adda karbangak di ti balay. Gaputa balay taado na itoy. Nagbanugang taado tinagastos ditoy. Amalia? Kansi ka! Adda babaim. Isuawan karbangam nga agnaad ditoy. Kadyak kayata makadun na ti manglilipot na tao! Amalia, pang-aasim ka Pumanaw ka! Ay, ula yan. Kunaknoan niya tinapasamakan ka. Tay mag-agsabaan nga inawagan na ko umay dito'y balayaw. Nga pa'y akas na tirupam. Napuyat ka kadian nagsangsangay. Nanan, pinapanaw ko ni Alfred dito'y balay. Kaputan na babae na. Nakita ka mismo niya babae na taimay dito'y. Anya? Nagsina kami ka ni Alfred. Iti anya aga po ang nagbabae ti asawam. Gaputaging ga itagatawan pa'y anak ni Nanan. Katay jaya Carla. Masikong itan. Anya matan ti asawam. Nanan. Kasna diyang kabahanan. Pagkalmaam tiriknam anak. Natural ang nasakit. Talino ko na ka ti asawam. Ay gampang asin. Tadi ka agar aramid iti pakadadaulam tumatla ang iti udi na. Nanang. Ay ala, bayamon ti asawam. Naapay namin ngaging kaita. Kati ka maparaburan iti anak. Dahil tati makagapuan ng babae ni Alfred. Nagsakit, Nanang. Hello? Sino ka? Sorry ka lang, ang aman niya. Gaputa di nga kan ay ayatan ti asawa. Siya kitaan ka ay ayatan nga. Kat masikugat mo. Anya? Sorry ha. Ngam saanan nga agsubli ni Alfred kan ka. Hoy! Garang ganjang a babae. Uray agan ano ka. Kabit kantulat ka. Aga-agawit ti asawa. Tiawa ng bae na babae. Sige lang. Agragsak kayo ka ni Alfred. Nang saan kayo ang mapakawan?
napan ko kinasaritan ni Alfred, kasinsin. Napana ka mismo iti dagusda iti babae na. Nakasaritak ti agnagan iti Ramon iti opisina da. Taiso mati ko nam agayam na itay. Anya tinapasamak iti panagsarita. Kaya't nalakano ti maadaan iti anak. Apaman na maala na ti anak da ka ni Carla. Adaywan lang da ito eh. Agsublikan ka. Kat umadayo kayo dito eh. Kasla nalakat ikastang bagbagana. Kaya't nalakano nga ibagaday taken ka, idi paylaeng. Ngam maamak, taamangan nugura. Talaga akagura ko may. Tiyak mapakawan. Kasinsin, kasano no agkid daw iti pamakawan kan ka. Kaya't na nga umadayo kayo. Akaduamin to ti anak da iti kabit na. Saan? Agsina kami laengan. Tapno mamaminsan ti sakit. Kasinsin, Tano makisinubyanak kan kuana. Kat kabalay minto ti anak da iti kabit na. Pay palangip tulat ta kanyak ti kinagulib da. Iso amas kay kayat ko laengan. Asaan kami nga agsinubyan. Nagpasngay ni Carla, Mr. Lonely. Kat imadayo kano akadwa na ti anak da. Gaputa nakasarak iti lalaki abaknang. Ita, kayat ni Alfred tagsublikan niya. Ngem jakpay inawat, gaputa na sakit latta kanyak tinaramid na. To'y pagayam mo, Amalia. Agyaman at pagayam Amalia iti daytoy abakasarita. Pudno ang nalaka ti mamakawan, ngem narigat ti manglipat. Nupay kasta, sapay la kumata maikam iti sabali agundaway ti asawam. Tapno mangrugi kayo manen. Ala, palagip manen da ito'y karagiti addaanen iti asawa. Aliklikan kuma ti sulisog. Tati sulisog, dadaelim na ti pamilya. Ditan gagayem tinaggibusan, ti pakasaritaan ngayong patulod ti pagayam tayo ani Amalia ti Baguio City. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos para iti script kan direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyagita, ket naggapo iti pagayam tayo ang nagpailinged itinagan a Lito, manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Manipod nag-abroad ti asawa, saan na atinungpal ti Karina. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayam tayo ani Lito, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Bakit? Kaano ka kading agpawit? Awan ngamin may gatang ko ni ti balunan ni Dayan iti pagadalan. Amumatan ti ubing ita. Di da kahit agbalon ni ti tuyo. Sana kaskada tayo idi. Idi da tayo pa iti agad-adal. Saan aga putada dito'y abroad? Katsyak tang gastos. Ang trabaho ka man tapno adda maitid mo iti anak ta. Tasyak ti agurnong iti kwarta tayo. Agrigrigatak dito'y ngagtrab-trabaho sa anak nga agnamnamay. Ngam nagkari ka, ano maka-abroad ka. Agpawit ka. Iti kasta, mapadasan mo ti anak mo ti agnamay. Ka, day ta tinamnamaam? Napanunod ko asaan anarigat ti umadayong. Iso akayat ko ti makaurnong adagos. Iso asa anak nga agpawit iti kwarta. Sikat ti makaam mo nga agdiskitar iti pagbiagyo nga agama. Agyaman kakit di Taawanak di taapakpakan yun. Alangarod bakit? No, day tati ko nam. Sige Agurnong ka nga ron, tasyak pala ang ti makaam mo dito Alangarudan, kani, mataktakak iti trabaho. Mawag kagayam tapno agpapawit ka iti kwarta. Siyempre, kaya't kamot na kumustaan, bakit? Mala, ibabakon ti cellphone, tagtrabaho akon. Alangarod bakit? Agan anad ka akanayon dita.
kamot gayam nga agugugot iti natan dito'y talon mo lito. Wala nang. Panusak ti agugot, tawan mo't masida. Agwabulan mo ta ni Ana iti abraw. Apay, saan kami pa'y anagpaweng? Saan ka nung agpawit nanang? Agurnong ka no, takayat na ti makaurnong adagos. Tanarigat ka no ti umadayo. Anya, di na mo't ipawit amin aswil doon na. Oray basit laang mo't ti maipawit na. Kumaan nanang. Nga mabayin ako ni ti asawak. Isa bayaklat na. Makaamuak ka nung agdiskitar para kadakan ni kandayan. Ay, nalabos mo't day ta asawam. Anya nga rod, tigungguna na nagabrod ngay, no imutan na kayo man. Bayan tayo latan nanang. Ikarigatan latan at agdiskitar. Simang pagkagaya man anak ko. Kumusta iti pakadalan? Okay, matatang. Aywan gayam. Nagpawit ka din ni Nanang. Nakagatang kayo ni Tibalunag. Siguro, naimas ti si datay tatatang. Nakasaok ni nanang mo, anak. Saan ka nung agpawit iti kwarta? Siya ka no ti makaamo ngagtrabaho para kanata. Anya? Taapay ka no, tatang? Kaya't ni nanang mo ti dara sa makaurnong. Di, kaslaawan mo't lang ti pagbaliwan ti panagbiag ta, tatang? Saan ka matanagan, anak? Saan ka matabaybayan? Awan nga rod balunag inton bigat? Ada itlog ag ginatang ko. Isumat ti kabalak agatangan, anak ko. Anyamat tan. Itlog la ka na yun. Mababainak ngagbalbalon iti itlog ka na yun, tatang. E dinto adag iti kaklasik. Awan agbalbalon iti itlog. Yala. No kasta. Ano sam nga rod ti agawid iti balay iti aldaw. Ta dito'y kaamangan tapno awan makakita nga itlog ti sidam, anak. Anyapay ngay, tatang. Uray na pudpudot. Anusak ati magmag na nga agawin. Apay nga gawawit pa'y laang ni Dayan iti aldaw. Kat nakapudpudot, manong. Apay asaan mo pa'y lang apagbalunan. Tapno saanin masapol nga agawid. Di namat ngamin kayat tagbalon nating. Kayat na nga ro ti magmag na nakapudpudot. Diyak pa'y ngamin nalakot ay uging ko. Awan ni gatang ko'y tinaimas sa balunan na. Di namat kayat tagbalon iti itlog. Anya nga iti serbi ni Ana nga da iti abroad. Siya pailangan ka no ti makamo, iti kasapulan ni kanidayan, tagurnong ka no. Ay unay mo't ti kinaimot day ta. Sobra mo ti asawam. Apay, saan asyan iti anak na? Binaybay aklatan ah. Mabainak mat namang pilit nga agipaw eh. At dan gumatang iti uging ko, anak. Anya ti kayat maabalunan, tama panak gumatang. Kayat ko ti hatdog kan longganisa, tatang. Ala nga ron, tayo so ti katangag. Ken gumatangak mat na ni tinaimas asidata. Nasayat mo, tatang. Tapnusan akanayon latan anating ti sidata. Ano sam kuma, no kanayon anatang ti sidata, anak. Amum matirigrigat ko. Wen, tatang. Numaminsan, babalawag ni Nanang. Apay adi na tamay turad na pawitan, tatang. Ala, saan ta na pagtungtungan na ita, anak ko? Naibagakmatan kan katirason. Kumusta kan bakit? Imbag man ta nakaawag ka. Imawag ang taumadanin ti birthday ni Dayan. Naisaganaam ka di mo lang ti panagkasangay na. Bakit? Diyak makaurong ta siyak mat amin taggastos. Isa ano mabalin, agpawit kay ti para ti mausarin to nagkasangay ni Dayan. Pansit lang ti kabalak agatangan. Nuan niya ti adda, iso ti anusan ni Dayan. Sa anak nga agpawit iti gastusin nyo laang apanghanda. Ado ti mas importante apakausaran ti kwarta. Ure italang mat nga kasangay ti anak ta. Saan ka kadi ang makauawan? Kinunak lang arudan anarigat ti sasaadat dito eh. Iso ajak ipalubos ang masayang ti kwarta pagpanbano ka. Sige nga ron, saan ka apilitan nga agipawit? Umadanin ti panagkasangay ko, tatang.
Ibagayo ka ni nanang, tamangan no kayat na ti agpaw ita kasangay ko. Nagsarita kami kaninanang mo. Talaga nga impatangkan ti inam ti saan na apa nagpawit. Anya? Dahil tati agpay sa anak. So nga ano sa mo niya ti kabaalak. Anyamatan ni nanang. Kaslamatan kwarta laang tinapatagkan ko ana. Saan mo kumaaguraan ti inam, anak ko? Ibagak ti agpayso ka na kayo tatang. Kagurak ti aramiden ni nanang. Nanang, lumabalin. Umayo man ilutpan ni Dayan iti uray pansit lang. Tapno uray kaskasano. Maragsakan mo't na iti kasangay na. Apay, awan kwartang. Awan nga rod nanang. Siyak mo't amin ti aggasgastos iti kasapulan mi. Tasan mo't nga agpawpaw iti asawak. Ay unay matan ni Ana. Pinagbaliw ti kwartana. Kaslasaan na kayo matan nga ipagpatag ka ni Dayan. Diyay laagur urnungan ti aramidan na. Bayan tay latan nanang no day ti kayat ng aramidan. Lilian, umay kayo itong Sabado iti balay. Paglutwak ni nanang iti pansit, kasangay ni Dayan. Pansit laang ti isagana yo? Anusan ay sulang mat ti kabaalak. Amo ni Ana, pansit laang ti handa ti anak na? Amo na Kinunana nga rod nga anusan ni Dayan no niya ti adda. Kita ta mga bumak ng adagos ti asawam, gapo iti kinaimot na. Mangrugi nga rod ang agsakit tinakam ni Dayan kenkwana. Di na mapabasol ni Dayan no agsakit tinakam na kenkwana. Isang umay kayo inton Sabado Tapno saan mo't unay nga agladingit ti anak ko. Nala, namnamaam nga umayag. Oray regalo kenkwana ti cake. Agpaiso? Wan, takaasi mo ti kaanakak. Ada iti abro ti inana. Ngampansit laang piman ti handana. Bilibak at talaga kan kalito. Apay man? Aday di abroad ti asawam. Ngam permi pay laang agagat mo. Wala ta narigat no agsadot-sadotak. Agbisin kami akan ni Dayan. Apay, saan nga agpawpawit ni bakit mo? Day tatipod no. Ha? Apay, ada lalaki na iti abroad? Parag konak awan mat. Kaya't nalang kano ti makaurno nga dagos. Tanarigat ti agtrabaho iti abroad. Kaya't mo asawan? Pulos, asaan ang nagpawpawit ni bakit mo manipod na gabrod? Wan, day tatipod no. Ay, una yan na panang parigat kan ka ni bakit mo? Lito? Dandani ka nag-graduate ti high school, anak. Wan tatang, kat para kada kayo ti baligig. Gaputa na kayo ti nang paadal kanyak. Amang ano agawid ni nanang mo inton graduation mo? Awan bibiyang ko tatang, uray man saan nga gaw awit. Nay, apay mo ta nakastati sa iti inam. Kwarta tinapatagkan kwa na tatang. Awan patagtakan kwa na. Sana pudno na ita, anak. Saan yun nga isakit ni nanang, tatang? Maawatak mo't nga minti inam. Basol ko, nuapayan narigat ti biyag tayo. Siyak ti padre di pamilya. Kat siyak ko matirumbay nga agrimedyo iti agpay kada tayo. Ngam no napatagtakan ni nanang, tulungan na takuma. Ngam saan matatang? Bagbagi na laang tinapatagkan kwa na. Anak ko. Ibagbaga akong tipod no, tatang. Nasakit tinakam ko kaninanang. Nasayaat mo't na naabutam ti graduation ni Dayan. Iso nga rod nga insapak tinagawid. Takayat ko nga imatangan ti panagraduar ni Dayan. No kayat mo,
Si kanto ti mangi marcha iti anak ta. Siya ka talaga. Tasyak ka nga rod ti inana. Ni tatang ti kayat ko amang imarcha kanyak. Gaputa iso tinang paadal kanyak. Anak, saan ka kadi ang maragsakan ta nagawid na ni nanang mo? Apay nagawid kayo pailaang nanang. Sayang ti birok yo. Agsublay kayo ni Dya abroad. Sana bale, takabailan mo't ni tatang nga ipaidagiti ka sa pulak. Anak, apay matinakas ta ti bagbagam kanya. Agur-urno nga. Takayat ko ang makabalay tayo itidakkan. Saan kat akas dito'y balay tayo abarong-barong. Oray pa'y nanang. Naiturad na kami ka ni tatang apapasan. Naarigla agsida kami iti asin. Awan patagmikan ka. Saan kayo la kumananagaw awid? Anak, husto daytan. Didak pagsardangan tatang. Gaputa agpaiso ti bagbagak. Diyak laing pagano. At tumukno sa dilangit tigura kanyak ti anak ta. Diyak namin kayat nga ibagakin ka. Tadyak kayat nga isupaya pampanunutan. Nagbidot lakay. Anya ti kayat mo asawan. Gusto ti anak mo. Gapo iti ayat ko ang makornong adagos. Saan kayo pinanunot? Saan ko pinanunot ti marit na ti anak ko? Siyak ti aking basol. Gaputa saan kayo ang maipayan ni tinanam ayabiyag. Lapasak lang ti graduation ti anak ta. Agsubli ak iti abroad. At siyak ti mang paadal iti kolehiyo iti anak ta. Sigurado kay ti dayta. Wala kay. Kaya't ko ti bumawi iti anak ta. Nukasta, nagsubligaya man ija abroad ni nanang asana nagpakada. Nasakit ka di tinakam na, asaan nga iso tinang imarcha kanya. Nagpakada kanyak anak. Ammo na ang nagbasol kan ka. Kanagkit-kit daw iti pamakawan. Nagsubli iti abroad, takayat na nga iso timang paadal kan ka iti kolehyo. Apay nga rod asana personal adim mawat kanyak iti pamakawan tatang. Kan apay asana nagpakada kanyak. Gaputa saan ka pa yan nakasagana sumango kan ka. Ti kayat na, kat makabawi kan ka. Iso ka no, timang paadal kan ka iti kolehyo. Agpaiso ka di dayta tatang. Ang mga nuinton ad naman na ni Dya abroad, kat agbaliw man ang ti panunot na. Panagkunak kat saanan anak ko. Nakaamirisan ni nanang mo. Pinaypayson ti asawag tinagpawit Mr. Lonely. Kat ita, ison timang papaadal iti anak mi. Iti pagayam mo, lito. Agyaman pagayam lito iti dahi iti apakasaritaam. Kat timakunak, nasaya at mat na nakaamiris ti asawam. Tauray asinumat nga anak, no saan asuportaran tinaganak na, talaga nga umadayo tirik na ti ubing. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan ti biyag ni Lito. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Insurat ni Mary Ann Nalica. Iti direksyon, Virgie Putley. Musika and computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay panang tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyon amin papagayam, ti pakasaritaan ngayon kam ikanbiyag ita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailingid itinagan nga ador, manipod iti bengget. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adamat pakasarita kiti biyag, akayat ko nga ibinglay kada kayo ita. Tabareng makaibati kada kayo, iti basit nga adal, kada iti padak adumdumheg. Bueno, papagayam, intay din gen ti pakasaritaan ni Ador, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasano da ito yan, Roger? Mangrikap mo't amin na massage clinic. Sa di mo pa'y itangay ti pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Awan mabalin tayo, Manong Ador.
Pandemya mo't ngaminan. Dahito ti magkagapo no apay nga agseratay palaeng. Huwag nga rod. Ay, huwag gayang. Kasanumot nga taitan, damarga kan ela. Huwag nga paiso. Kumusta da nga taitan? Ang damot lang nga taabastura? Tinasayaat. Intay da pasyaran. San abale, agpais mas tamat. Kaya't ko rita manong. Boring mat ngamin ti awan aramidan na. Inta pasyaran ida. Sige nga rod. Mapanta. Kumusta kayong ditoy, Marga? Ne, sigamat gayam, Ador. Apay ngay may ka. Idin to ta maiparit ti rumwar no awan importante a papanam. Amangan no makaala kahit agrara ira asakit ita. Unay kamutin, Marga. Nagadunti imbagam. Kan may sa anak ngagmay-may sa nga imay dito'y ayan yo. Kadwak ni Roger. May baga oras mo, Manang Marga. Ay, kastamot kan ka, Roger. Ala, sumra kayo pa nga rod, ah. Di taunag, ti pagsasaritaan tayo. Naimbag man ta nakapasyar kayo adwa, Manong Ador, Manong Roger. Makapaboring ti awan araramidan kan kasarsarita na. Huwag nga ron. Mailiw ka no ni Manong Ador ka ni Manang Marga. Iso a kinuyog ko dito ayan nyo. Anya? Tila ibagbaga mat Roger. Katno si ka tinangawis kanyak. Sa bagay, agbagay kayo matkidi adwa. Tinasayaat. Panawan ta payla ida, Roger. Inta agluto iti merienda tayo. Wanela. O sige Manong Ador. Makaamukan ka ni Manang Marga, wan. Ah? Tila ibagbagat agi dya adwa agagayam ta. Ala, baybay ang talat taidan. Agistoryata man kitdi. Tapnos anta maboring. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house mikin ni Roger, Ma'am Daniela. At dan sakit di napatag nga ibagayo ah. Nagsasarita kami ngamin kadagiti kakadwak nga officers iti massage clinic tayo. Kat nagnunumuan mi, maiwaras ti daddo maapundo tayo ita a pandemya. Dakkel ti maitulong da iti awagas kadagiti kakadwa tayo. Gapotaawan pamastrakan tayo. Kasta ka di, ma'am. Sigurado amaragsakan dagiti kakadwak ang masahista, gapo iti dayta. Pagyamanan mi, numaawat dan ti interview akash. Talagang ngamin aparikot ti impay daytoy a pandemya. Ay, wan nga rod. Ngambala, kitaan ti grupo no anya pay dagiti makatulong kada tayo. Kat ibagam kadagiti kakadwam, nga urayan dala ang ti maiwaras kada kayo. Kat si kanton ti makaam mo amang iwaras para kada kwada. Da kayon ti makaam mo, ma'am. Kat pagyamanan mi launay, gaputa adda kayo lata at tumultulong kada kami. Nang runa ita panawan, takastoy matan ti mapaspasamak. Naimbaglakid din tadaintad ti management a cash assistance para kada tayo ang masahesta. Una rod ading ela. Naimbag lang adda paggastos tayo, kabayatan ang nakasara tayo. O sige nga Rod, mangan tayo, tapno saan nga agbaaw dagiti makan. Madamdaman ton ti panag-iistorya tayo. Walmat nga paiso Manong Ador. Enjoy yan tayo kaya di pa nagkakadwa tayo nga oray pandemya. Inton malpas tayo amangan. Mapan kami to ko ni Roger iti grocery. Ay umayak mat Adamat gatangak, Ella. Saanen manang? Inton mamisan ton ti panag-grocery. Ha? Agis istorya kayo pa ilaan ka ni Manong Ador. Anya? Pasensya ka na, Marga. Ngam tinulagak daela kan Roger. Tapno baybay anda ta dito'y ang makapagsarita. Nagloko dagidyado. Pinanawan data matlatan dito eh. Ngam anya jay ko nam. Tinulag mo ida tapno panawan data dito eh. Uwan Marga. Ngamin, adda kayat kung ibagakan ka. Kahit napatagday to eh. Anya nga mi dayta, Ador. Pasensya ka na. Ngam kayat kung ibaga, tipod no amarikrik nagparakan ka. Anya nga min dayta. Di ka nagpalpalikaw pay.
Ibagam latan, no niya talaga ti kayat mo nga ibaga. Di ka kumagumurgura, Marga. Agayatakan ka. Anya? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam ita kanyak, Ador? Laglagi pam nga anak ko. Upat da. Apay asyak pa lang ti pagdatunam. Gaputa talaga nga ayayatan ka. Kat napatagmatan kanyak dagiti amin ang napatagkan ka. Nubilang ikanak iti gundaway, amang ipanaknak itinapudno a panagayat ko kan ka. Ibilang kunto, kaspudpudno nga anak, dagiti anak mo. Sigurado ka kadi iti dayta, Ador? Uwan, Marga. Kat ikarik nga agbalinak to anapudno, kadagiti karikan ka. Kinapudno na. Adamot reknakan ka, Ador. Kat sapay la kumaa. Tadi nak to pagladingitan no aklunak ti ayat mo. Ikarik dayta, Marga. Gapo, taay ayatan ka unay-unay. Kablawan da kayo, Manang Marga. Manong Ador, naragsak kami agagayim yo para kada kayo. Agyaman kami, Ella. Ngam, hindi yu paila ko maipagbaga iti sabali a tao. Ti maipapan kada kami kan ni Marga. Kidawon mi, nga ilimot tayo pailaan kumati amin. Awan pare ko ti dayta Manong Ador. Awan pa nga ro ti dakdakamatan mi, kadagiti kakadwa tayo, no dayta ti kayatyo. Ay na Manong Ador, Manang Marga. Agkalay sa kayo kitin. Sayang ti panawon. Sika talaga, Ella. Di ka madanagan. Dumting tumot lang dayta. Ang amno ita, narigat may laeng. Gaputa madama pay laeng ti pandemya. Sabagay matkit di Ala, da kayo latang arodan ti makam mo. Basta naragsak kami ka ni Roger, gaputa na ibkas matlaang ni Manong Ador, tinabayagan amarikrik nana para kan ka, Manang Marga. O, alang aro na. Ag-celebrar tayo. O, Ella, agluto tayo dito boarding house yo. Sige Ay, kayat ko dayta, Roger. Intang arod gumatang iti mailuto. Okay, awan parikot iti dayta. Ang siyaklatan ti Rumar. Agbati kan dito eh. Agyaman kami kada kayo adwa. Talaga, agagayam da kayo. Nasayaan mo, tanadanon ka dito boarding house ti kabsat ko, Ador. Apay ka di, Manang Linda. Adda ka di ibagam kanyak. Talaga nga adda, Ador. Kat napatag ti kayat ko nga ibaga. Kayat ko asalod-sudan. Nupudno nga adda relasyon nyo ka ni Marga akabsat ko. Jak ilibak, Manang. Ngamay ayatok ti kabsat mo. Kat kabalak apanak naganday takan ka. Nasaya at nga rod lukas na. Ngam kasanon dagiti anak ti kabsat ko. Adapay lagad-adal. Kabailam ka di nga ipatag ida. Uwan, Manang. Ipatag ko ida. Gaputa kabalak nga ipatag amin dagiti napatag ka ni Marga. Sige. Jaklapdan ti relasyon nyo. Ngam di mo kumapaspasakitan ni Marga. Gaputa siyak ti makalaban. Ulitak ti agkarikada kayo, Manang Linda. Ipatag, kan ayatak itinapudno, ti kabsat mo. Agyaman ak unay no kastador. Sige nga rod. Ibati ko dagiti inyag ko dito'y anak natin. Da kayon ton ti makaamo amang iluto ka dagito'y. Agyaman hag, Manang Linda. Sige, agawid akon. Inakpay agpakada ka ni Marga iji kusina. Nakaragragsak tayo amin ita, Marga. Kamaudyanan na. Manglukat matla ang ti-massage clinic tayo. Uray kaskasano. Ipalubos dan amang lukat tayo manan. Wen nga rod. Kat sapay la ko ma. Taag sublimot lang dagiti sigod a customers tayo. Un Marga, idaw-dawat tayo dayta. Kumusta kayo dito, Manang Marga? Manong Ador? Kastoy, naragsak. Gaputag trabaho tayo matlaangan. Wen nga rod. Addan tumatlangan maipawit ko kadagiti anak ko ija probinsya. Wan, Manang. Barbarang umadunto ti customer tayo inton agbayag. Di ka madanagan, Marga. Tulungan ka kadagiti anak mo. Agyaman ak nukas na, Ador. Mabainak kumakan ka. Gaputa saan mo mat a responsibilidad ida. Manipod ita. Ag tinulong tan.
Numanugot kalakit di. Agkalay satan. Ay, ala, sorry Adak ngamin ditoy. O sige, panawan kayo pa'y. Tapno makapagsarita kayo anaing baga. Okay lang, Ella. Saan abalay? Gapo tapagayam da ka. Wenmat nga agpaiso, Ella. Sige, Ador. Kasaritak to dagiti anak ko, maipapan iti daytoy abanag. Naragsakak para kada kayo adwa, Marga, Ador. Naaddaan kamot laangan iti love life. Una rod, ma'am. Kat sapay la kuma. Tamalpas matan da ito pandemya. Tapno agsubli matan ito normal, tibiyag tayo amin. Sapay kumata kasta, Ador. O sige nga rod, panawan ka pa'y ditoy. Kasaritak mo't dagiti daduma kakadua tayo. Sige laang, ma'am. Anya ka di pa'y laang tiar aramidam dito'y ruar, Marga. Nalamagan dito'y. Sumraktan di taunag. Pampanunutak lang amin ti sitwasyon ta. Kasanon, no saan da akayat dagiti kakabagyam. Hindi ka kumagpanunot iti kasta. Saan dak tumat nga talapdan, gaputa talaga nga ayatan ka. Kan maysa, nasaya at kaatao. Isungawan mo't nga ta ti makunada. Sapay la ko mga rod takasta, Ador. Sige nga rod, sumraktan. Nalamiis nga agpayson dito ruar. Kumusta nga iti panakisari tayo kanina na Linda? Mayat-mat, Roger. Impalawag ko kan kuana, ti maipapan iti naamwan na. Nga imbagbaga ti kaanak maipapan kan ni Marga. Kasta tinasayat. Siguro nyo ti mabalin adiyo pag kinaawatan ka ni Manang Marga. Wan Roger, jak ngamin kayat nga darum swa adimi pag kinaawatan. Gapo, tay ayat ag unay ni Marga. Ay na, nagmayat dito igit ti baybay. Naimbaglakit din, talampasan ti pandemya. Makapagpasyar tayo na kastoy. Wan nga rod, Ella. Isu nga enjoyin tayo ti aglangoy ita. Wala man ang aton. Katagyaman tayo iti Diyos. Kaputa di na tayo binaybayan, oray di karigatan ti pandemya. Gusto ka, Roger. Ala, intayo nga rodan aglangoy. Ag-enjoy tayo. Naragsakak, gapu tanasarakak ni Ayat, oray kasla imposiblen, Mr. Lonely. Ita, naragsak kami ka ni Marga, kat kaden nami dagiti anak na. Kastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Ador. Ador pagayam, agyaman kami iti panangibinglay mo iti daytoy apakasaritaam. Napintas ti love story yo. Kat ditoy ang mapanagnakan, ani Ayat, kat addan na eranta apanawen, tapno masarakam. Bueno, papagayam, inkay nangigan ti panakaidrama, ti pakasaritaan ti pagayam, ani Ador, ditoy drama tayo. Dear Mr. Lonely. Insurat ni Brian B. Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Triple R. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, ti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami, itinkay panang tarabay.